Liuz, yie hnamv hnamv mienh gorngv ninh mbuo, yie mv bieqc, yie hnamv mienh gorngv one hand driving, okay, jiex buoz niouv cie hnangv, baav cie hnangv, ninh mbuo, yie mv duqv bieqc daaih hnangv ninh mbuo bieqc nyei bun meih mbuo, ninh mbuo bieqc hnyouv laaix liuz nor, yie ih hnoi mv maaih nyungc mbu'ziex camv liuz, ninh mbuo ih hnoi yaac maaih dien za'laanh nor, yie camv deix ziangh hoc mangc liuz, ninh mbuo gorngv daaih liuz, ninh mbuo nyei mbuo yietc zungv juangc jienv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei ih hnoi se yie haiz hnamv cuotv, ninh mbuo gorngv heuc gorngv nor, yie hnamv cuotv ih hnoi gorngv nyungc, yie hnamv taux gorngv norm hlaax nyeic se ninh mbuo benx taux jienv ninh mbuo laengz zingh zingv oc. Liuz yie gorngv taux deix ninh mbuo gorngv taux laengz zingh deix nyei jauv. Liuz hnangv nor mbuo gorngv taux weic haaix diuc mbuo zuqc gorngv taux mbuo horpc zuqc laengz zingh mv baac yiem Ging-Sou naaiv, yiem hiuv diuc wuov naaiv, yie bun dorngc nyei pien ba'laqc ninh wuov nyei mv baac se daaih da'dungh deix sou mv baac yie yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 5 zaang 18 yiemc, 18 yiemc wuov, yiem wuov mbuo nyei mv kaav zeiv oc, zien naaiv yie bun dorngc mingh mv baac mv yiemc yaac longx nyei, mv baac geh nyei. Mv baac zien naaiv yie bun dorngc dien mbuo geh liuz nor, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor mbuo horpc zuqc gorngv laengz zingh ih hnoi. Weic haaix nyungc mbuo zuqc gorngv taux, mbuo jangx taux gorngv loz-hnoi, loz-hnoi yiem mbuo deic-bung nor mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc nor mbuo gorngv, zuqc hei zeiv weic seix ndaauh, seix ndoh seix ndau. Mbuo jangx duqv fai yietc liuz dauh mienh doqc nzung doqc cing-jaa doqc nyungc haaix ninh gorngv, zuqc hei zeiv weic seix ndoh seix ndau. Wuov norm ziangh hoc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc. Liuz, mbuo gorngv zuqc hei zeiv weic taux faam-gorx faam-dorc hnangv ninh hnangv nor daaih gaax. Yie haiz meih mienh gorngv faam-gorx faam-dorc naaic, wuov zeiz lai-hnaangx zeiz, wuov bun nyim bun zuangx fai? Aeqv, liuz zuqc hei zeiv weic seix ndoh seix ndau, oc, liuz faam-gorx faam-dorc aqv, bun nyim bun ga'naaiv zuangx mbuo fai? Zeiz hnangv nor. Se gorngv yie dorngc nor mbuo mbuox yie oc. Yie haiz mienh wuov ga'nyiec mienh haiz mbuo jangx hnangv gorngv nor mv baac zeiz mv zeiz oc. Liuz hnangv naaiv mbuo ih zanc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih dauh Tin-Hungh hnangv oc. Weic nyungc weic zuqc mbuo norm ziangh hoc mbuo yaac mv gaengh Tin-Hungh nyei fienx, mv gaengh taux mbuo yiem nyei dorngx nor mbuo mv gaengh hiuv, mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv daaih nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dauh hnangv zuqc zeix mbuo daaih oc. Liuz nor, haaix jiex gorngv nor yie doix mv jiex mbuo oc, wuov yie mv maaih daaih ziux bun mbuo mangc hnangv mbuo, yie bun jienv Ging-Sou nor, dangh mbuo maaih deix wuov mbuo maaih iPad maaih iPhone maaih mbuo maaih nzoih nyei, mbuo ganh mangc gaax. Yie doix mv jiex mbuo. Mbuo hnamv gaax oc, wuov nyei, mbuo hnamv nor, wuov nyei weic haaix diuc mbuo zuqc bieqc taux Ziouv nyei singx dinc naaiv daaih wuov, ninh nyei nza'hmien daaih laengz zingh Tin-Hungh fai buoqc zaangc ninh oc. Liuz wuov nyei, da'yietv, yie jiex daaih gorngv ndaangc oc, weic zuqc wuov nyei naaiv se benx mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Mbuo horpc zuqc zoux nyei gong oc. Naaiv yaac haih aengv Tin-Hungh nyei ceix fuqv bun ganh dauh fai bun ganh dauh duqv buatc fai wuov nyei, goiv mbuo buatc yiem seix zaangc longc jienv nyei jauv haaix, yaac tengx mbuo jangx taux Tin-Hungh wuov, tengx ceix fuqv nyei hnamv fai taux korv-lienh. Yaac jangx mbuo baaux nzung weic gorngv taux Tin-Hungh bun ninh hnamv ninh yaac maaih korv-lienh oc. Yaac tengx mbuo Giduc buangh nyei la'nyauv, norm buangh nyei la'nyauv nyei sic bun mbuo maaih haih la'kuqv taux deix, yaac tengx mbuo zoux nyungc-nyungc zorng-zengx bun wuov nyei, yiem mbuo nyei ga'hlen dauh fai mbuo nyei laangz zong mienh fai mbuo nyei neighbor wuov, bun ninh mbuo haih duqv buatc gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac zuqc laengz zingh taux naaic oc. Liuz, naaiv yaac benx mbuo dauh dauh mienh benx Giduc mienh horpc zuqc wuov zoux nyei gong. Mbuo yaac oix zuqc hoqc ziepc zuoqv nyei laengz zingh hnangv jaax wuov nyei biux mengh wuov mbuo a'hneiv nyei, yie zuqc a'hneiv nyei gengh haiz gorngv hiuv gorngv eix nyei hnangv janx gorngv express your gratitude. Hnangv janx nyei jaax zeiz fai express Ninh mbuo nyei your gratitude, ninh mbuo nyei bun meih nyei wuov haaix dauh bun zingh nyeic meih mbuo, mbuo zuqc biux mengh oc, biux mengh daaih ninh mbuo bun, zuqc ziqc zuoqv nyei bun zien nyei wuov nyungc wuov, mv zuqc gorngv la'guaih laengz zingh hnangv janx gorngv mienh bun yaac deix baav hnangv ga'naaiv haaix mbuo la'guaih gorngv, o, laengz zingh oc, naaic se wuov, yiem mbuo nyei hnyouv ndoqv mbuo zorqv cuotv daaih geiv ziqc zuoqv nyei gengh laengz zingh meih bun nyungc ga'naaiv yie, mbuo zuqc maaih nyungc liuz. Yiem loz-hnoi nor mbuo yaac mv njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo loz-hnoi mbuo fu'jueiv ih zanc nyei yaac maaih deix fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv yaac mbuo bun ga'naaiv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv haiz gorngv laengz zingh meih. Meih mbuo nyei fu'jueiv se meih mbuo njaaux duqv longx, benx nyei fu'jueiv naaic yie, yie yaac mv nangc njaaux, mv baac nyei fu'jueiv naaic, da'baav ninh mbuo gorngv, da'baav ninh mbuo gorngv, meih bun nyaanh baac, bun hnyouv baac, mbuo yaac mv gorngv laengz zingh meih. Mbuo benx Giduc mienh mbuo yaac zuqc njaaux mbuo fu'jueiv zuqc haih gorngv laengz zingh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, aeqv, Ziouv Tin-Hungh yaac weic ninh ganh duqv ceix jaaix nyei wuov zingh nyeic bun mbuo zoux nyei, dongh haaix dauh, dongh haaix nyungc? Tin-Hungh ceix ninh nyei longx haic nyei zingh nyeic bun mbuo naaic dongh haaix nyungc? Mbuo hiuv nyei oc, liuz aav dangh mbuo mangc. Liuz hnangv nor, wuov yiem wuov nyei, ih hnoi mbuo dauh nyei gorngv taux se mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv mbuo, baamh mienh zuqc ninh hnamv mbuo. Liuz hnangv naaiv nor, wuov yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 18 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, meih mbuo nyei Giduc Yesu. Juangc maengc ziangh Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor. Oix mbuo tin-dorngh Diex, Ging-Sou se gorngv taux mbuo zuqc laengz zingh, zuqc hnangv nor laengz zingh liuz naaiv, da'yietv se wuov, daaih gorngv taux hnangv nor oc, liuz wuov, yiem naaiv mv yiemc naaiv ninh gorngv taux se mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv wuov, ninh nyei domh zingh nyeic naaiv dongh haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv laengz zingh naaic se wuov yiem hlo caux faix mbuo yaac zuqc laengz zingh. Hlo se dongh haaix? Mbuo hiuv duqv hlo, Tin-Hungh hlo jiex nyei en zingh, ninh nyei zingh nyeic bun mbuo dongh haaix oc? Ziouv Yesu dauh aqv, ninh naaic zuqc paaiv ninh nyei ndoqc Dorn weic zuqc mbuo laaix mbuo baamh mienh maaih zuiz camv jienv mingh oc. Ninh oix zuqc paaiv ninh nyei ndoqc Dorn jiex baamh gen, teix mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo nzuonx. Naaiv se benx hlo haic nyei wuov zingh nyeic. Aeqv, cuotv liuz naaic aengx maaih nyungc, maaih ziex nyungc oc. Yiem hlo ninh taux faix naaic nyei, yiem naaiv samv ziex naaic, mv baac yie hiuv duqv hlo jiex naaic se ninh paaiv Ziouv Yesu njiec baamh gen njoux mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih. Naaic se benx da'yietv hlo jiex Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo. Mv baac mbuo baamh mienh aqv, mbuo nzunc baav mbuo yaac mv hnamv mv jangx taux gorngv oix zuqc laengz zingh, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo daaih naaiv hemx hemx yiem hnangv, mbuo gorngv se gorngv laengz zingh Tin-Hungh, mv baac hnangv jiex gorngv oix zuqc ziepc zuoqv nyei yiem mingh hnyouv ndoqv, gorngv zorqv cuotv daaih gengh benx ndo ndo nyei yiem mbuo nyei hnyouv, gorngv cuotv daaih gorngv yie gengh laengz zingh Ziouv weic meih. Yie se maaih mv laanh mienh yiem naaiv, benx ziangh horngh nyei mienh yiem naaiv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Liuz, yiem hlo caux faix, liuz Tin-Hungh ceix ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih tengx mbuo liuz, aengx maaih haaix nyungc mbuo duqv ziex nyungc zingh nyeic mbuo maiv haih gorngv sienx lorqc. Maaih biauv loh, maaih cie, lotv loh, wuov maaih ziex nyungc Tin-Hungh ceix aapv, ceix cai-doix bun mbuo, ceix aapv ceix nqox bun mbuo, maaih nyaanh ziex nyungc oc, mv haih gorngv sienx aqv. Yiem hlo se mingh taux faix, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Aengx se gorngv mbuo hnoi-hnoi nor gorngv sienx daaih mbuo gorngv taux laengz zingh mbuo yaac mv maaih joux wuov laengz zingh waac bun Tin-Hungh naaiv, wuov haaix jaax yie bun haaix nyungc meih yaac, meih yaac mv laengz zingh yie, wuov meih yaac mv buangv hnyouv, mv maaih buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv meih ceix bun mbu'ziex yie, yie mv laengz zingh meih. Tin-Hungh nyei eix se mv hnangv, zeiz hnangv nor oc. Liuz yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc wuov, zuqc jangx longx yietv zeiv wuov ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hnamv mangc gaax hnangv nor. Da'yietv se Tin-Hungh, mbuo mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, ninh zuqc zorqv ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen, yiem, ninh duqv, ninh yiem 18 hnyangx fai yiem naaiv seix zaangc naaiv ninh zoux, ninh yaac benx yietc dauh wuov zoux ndiangx-zaangc mienh oc. Ninh yaac mv zeiz maaih hnyouv mengh, ninh yaac mv maaih hnyouv fong mengh, mv baac ninh zoux ndiangx-zaangc hnangv. Yie haiz gorngv, jaax ninh, ninh wuov ding ninh daic ziouc ninh duqv 18 hnyangx fai 28 hnyangx, 18 hnyangx, 33 hnyangx, 33 hnyangx. Mbuo mangc gaax ninh lunx nyei mienh, mienh dorh ninh hoic zoux ziex nyungc peix fuc nyei, mv baac weic zuqc benx Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz ninh ndongc naaic hnamv mbuo, Tin-Hungh ninh zungv ceix ninh ganh bun buonc ninh sin daaih weic mbuo baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic zuqc ninh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Liuz ninh yaac ceix ninh Dorn daaih tengx mbuo, weic zuqc ninh hnangv naaiv, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn cingx maiv zuqc mietc. Mbuo hiuv duqv mbuo mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc daic nyei. Mv baac Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn njiec taux baamh gen maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo da'faanh mbuo sienx kaux, mbuo yaac mv zuqc daic, mbuo yaac mv zuqc mietc. Weic zuqc wuov Giduc daic weic mbuo mi'aqv. Yiem Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz, zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Hnangv jiex gorngv waac mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo daaih, mbuo nyei maengc daaih daic nyei. Mbuo daaih hnoi zoux zuiz, daaih zuiz nduov mbuo mingh daaih ndortv daic nyei. Mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, Giduc daic se maaiz mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Cuotv liuz wuov Yesu Giduc naaic, mbuo maiv dorngx haih biaux duqv gorngv mbuo mv zuqc mietc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo mv maaih. Mbuo cuotv liuz ninh hnangv. Yiem jiex daaih camv-hlaaix nyeic, camv-norm diuv wuov, saeng-kuv ninh gorngv taux wuov Yesu nyei 10 diuh lingc, Ziouv nyei 10 diuh lingc. Cuotv liuz deix 10 diuh lingc, mingh mv taux haaix. Liuz hnangv naaiv nor mbuo yaac hnyouv mv namx. Liuz hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv yiem 10 hlaax taux 12 hlaax fai taux 11 hlaax naaiv, mbuo hnoi-hnoi duqv nyanc duqv hopv, mbuo maaih cie niouv maaih biauv yiem, maaih nyaanh longc, mbuo yaac mv zuqc benx baengc, baengc benx nyei lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih dorngx kaux duqv nyei. Liuz nor mbuo zuqc maaih buonc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Nzunc baav wuov mbuo nyei cai-doix fai yiem mbuo hmuangv doic fai yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, mienh bun nzunc baav ga'naaiv nor, nzunc baav mbuo la'guaih gorngv bueix hnangv, gorngv mbuo keix gorngv bueix, mbuo gorngv, ov, laengz zingh meih oc. Zien-zien naaic mbuo gorngv naaic mv zeiz yiem mbuo hnyouv ndoqv hnangv jaax gorngv, in bottom of my heart, yie gengh ziepc zuoqv nyei, yie gengh laengz zingh meih. Hnangv naaiv nor mbuo horpc zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh ndongc naaic hlo, ninh bun ninh Dorn daic weic mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo horpc zuqc gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yie hiuv duqv gauh diuh nor leiz-baaix nor, wuov zoux zoih fin-saeng ninh gorngv deix gorqv-mengh deix. Ih hnoi naaiv wuov, yie gorngv daaih se mbuo lomh nzoih juangc jienv taan deix Ging-Sou hnangv. Yie mv haih lorz mv duqv norm dorngx da'beiv, nziang beiv gorngv liangv liangv nyei fai maaih deix weic haih lorz duqv Wuov zaux haaix hietv daaih horpc nyei bun mbuo nyanc duqv douz kuv nyei mv maaih aqv. Liuz ninh mbuo nyei daaih, yie taan bun jienv Ging-Sou liuz, ninh mbuo ganh dorh mingh longc deix Ging-Sou hnangv nor aqv. Liuz yie yaac mv haih zoux mv duqv gorngv ninh mbuo yaac nyei bun mbuo mangc haaix, lomh nzoih tengx jienv mangc, yie yaac mv haih zoux mv duqv hnangv nor. Yie daaih gorngv yie fu'jueiv mbuox nyei baav cing mienh nor, mv maaih, mv haih tengx mv duqv mbu'ziex mbuo oc. Da'yietv se longc jienv se yiem wuov nyei Ging-Sou nyei waac, yie taan bun mbuo nor, wuov bun mbuo zungv dorh mingh, lomh nzoih tengx jienv taan longc mbuo hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv se longc jienv hnangv nor hnangv. Liuz wuov, jiex mingh wuov deix nor yie gorngv nyei yaac mv maaih hnyouv hieh soux oc, mv baac longc hieh soux daaih yiem Ging-Sou nyei waac. Liuz jiex mingh, kang se gorngv taux mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh se weic zuqc ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen oc. Weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh paaiv, mbuo gorngv taux wuov, yie heuc taux paaiv naaic, fih hnangv paaiv naaic se ninh gengh paaiv wuov dauh daaih hnangv. Yie gorngv yie paaiv meih mingh fu-zoux nyei nyungc nor, naaic yie paaiv meih mingh. Ninh paaiv Yesu njiec baamh gen weic zuqc ninh buatc baamh gen zoux gau zuiz yaac wuov, mv zoux daaih mv duqv aqv. Ninh zuqc paaiv weic zuqc ninh korv-lienh baamh mienh. Ninh paaiv ninh ndoqc Dorn njiec baamh gen cuotv seix yiem baamh gen daaih liuz, ninh zoux kuv nyungc zeiv, dorh ninh kuv fienx mingh zunh bun ziex cuotv lungh ndiev ziex norm dorngx bun mienh hiuv duqv gorngv ninh wuov horpc zuqc sienx wuov dauh. Liuz nor wuov mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz nor weic zuqc ninh njiec paaiv Ziouv Yesu njiec baamh gen, ninh nyei ndoqc Dorn oc. Yiem Yo^han Sou 4 zaang 9 taux 10, mbuo mangc gaax oc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo maaih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mv baac loz-hnoi naaiv maaih deix ndau mbuo gorngv taux yiem Sunday school wuov, mbuo gorngv taux, dauh fin-saeng gorngv taux mbuo fiou gong-daqv. Fiou gong-daqv, fiou zeqc buonc se haih duqv njoux fai loz-hnoi wuov gorngv zuqc fiou gong-daqv, fiou zeqc buonc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zuqc fiou gong-daqv. Fiou gong-daqv se longx nyei, se naaic mbuo zoux longx nyei jauv, mv baac longc maiv tengx duqv meih gorngv wuov lingh wuonh bung nyei jauv maiv duqv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux, mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh zoux haaix nyungc longx fai zoux nyungc aeqv, Tin-Hungh daaih wuov heuc mbuo maiv zeiz, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mv zeiz haaix dauh zoux nyungc longx, mv zeiz yie, mv zeiz Fuqv-Hei zoux haaix nyungc longx nyei, zoux kuv sic fai zoux haaix nyungc longx nyei, ninh daaih tengx hnangv, mv zeiz. Weic zuqc ninh daaih korv-lienh baamh mienh buatc mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh daaih hnamv mbuo, weic zuqc ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh daaih bun ninh ndoqc Dorn daaih maaiz mbuo nzuonx. Mv zeiz gorngv yie zoux haaix nyungc kuv sic fai liuz Tin-Hungh daaih njoux yie, mv zeiz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv ninh daaih naaic ninh mv zeiz njoux wuov, ninh daaih lorz wuov zorqv naanc mienh fai mbuo haaix dorn wuov nyungc wuov. Ninh hnangv naaiv ninh buatc mbuo maaih zuiz camv, ninh se zuqc ninh maaih norm hnamv, ninh se bun ninh ndoqc Dorn njiec taux baamh gen tengx mbuo. Yiem naaiv nor mbuo zuqc jangx taux naaiv norm domh en, domh zingh nyeic hlo haic. Yiem naaiv nor mbuo zuqc horpc zuqc laengz zingh, mbuo zuqc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yiem 2 Ko^lin^to 9 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Yiem naaiv ninh aengx nor gorngv wuov nyei, Mbuo oix zuqc laengz zingh. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei zingh nyeic, ninh mbuo nyei zingh nyeic mbuo duqv maiv dorngx beiv aqv. Mbuo nyei waac maiv dorngx beiv taux gorngv maiv maaih waac gaux hnangv. Maaih deix mbuo gorngv maiv maaih waac longx jiex gorngv ninh mbuo nyei gorngv laengz zingh aqv. Mbuo mienh nyei waac se gorngv mbuo deic-bung nor, mbuo mv nangc mbuo mienh gorngv laengz zingh, mienh kungx gorngv buoz-nor. Maaih deix nor mbuo gorngv mv nangc junh nor gorngv buoz-nor. Longx longx nor mienh longc buoz-nor, haiz bun buoz-nor bun naaic mbuo haiz mbuo duqv deix zoux kouv gorngv, mv baac gorngv buoz-nor maengx. Zien-zien nor mbuo gorngv buoz-nor. Haaix loz-hnoi mbuo mv nangc gorngv laengz zingh. Mbuo zinh baang mienh nor mbuo gorngv buoz-nor nor mbuo naaic gorngv, mv baac yiem nyungc deic-bung nor mbuo gauh hec bun mbuo yaac gauh hec bieqc hnyouv nor mbuo gorngv laengz zingh. Yaac hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei domh en, ninh nyei domh hnamv bun mbuo. Naaiv weic haaix diuc mbuo zuqc laengz zingh? Weic zuqc ninh nyei domh en, ninh nyei domh zingh nyeic maaic mbuo daaih. Ih hnoi mbuo duqv yiem naaiv, yie se gorngv yie mv zeiz sienx Tin-Hungh nor, yie daaih yie mv zeiz maaih mv dauh mienh yiem naaiv. Yaac ziangh mv duqv hnangv ih zanc nor, mv duqv ziangh daaih hnangv nor, mv bei yie laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, wuov nyei, sienx Tin-Hungh daaih maaih Ging-Sou nyei waac hnangv naaic bieqc nzioux nor, mbuo nyei nzunc naaic jiex nzingx nzengc, mbuo daaih zuqc nzioux, zuqc nzioux ninh baengc mingh. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih norm maengc yiem naaiv, yiem naaiv taux naaiv daaih, wuov haiz buatc mbuo ziex dauh mienh yiem naaiv, wuov, yie duqv mv zeiz sienx Tin-Hungh daaih nor, yie hnamv daaih yie benx haaix nyungc yie bei, yie yiem daaih laangh oc, yie haaix nor bei oc. Mbuo hiuv duqv mbuo dauh dauh mienh nyei maengc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, hnoi-hnoi fin-saeng njaaux mbuo. Maaih deix mbuo yaac siouc mv duqv fin-saeng gorngv nyei waac, Ging-Sou gorngv nyei waac. Ninh haih nzopv taux mbuo mbong-fim mbong-daaux mun nyei, mv baac mbuo se gorngv mbuo mv oix mun nor, mbuo mv dungx zoux. Se gorngv meih zoux nor, Ging-Sou ninh dorh deix ga'naaiv. Ninh daaih gorngv daaih zuqc mbuo. Liuz hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo laanh laanh mienh mbuo ziangh hnangv, mbuo mv zeiz la'guaih ziangh. Maaih dauh mienh zeix mbuo daaih. Mbuo hiuv duqv wuov nyei yietc kuaaiv zeiv nor, ninh mv zeiz la'guaih yiem ndau lungh guaih ndortv njiec daaih. Mbuo hiuv duqv maaih mienh zoux nyei. Aengx haaix dauh bun daaih? Mbuo hiuv duqv maiv maaih haaix dauh daaih Tin-Hungh hnangv, daaih Tin-Hungh bun hnangv. Mbuo laanh laanh mienh daaih Tin-Hungh zeix daaih. Liuz hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc hnamv taux wuov nyei mbuo maaih ziangh hoc oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hnoi-hnoi duqv gaux nyanc, duqv gaux hopv, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yie duqv mbuo baamh mienh aah, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv hlo, maaih mauv nyei hnyouv yiem mingh maengc, duqv mbu'ziex yaac mv gaux, duqv liuz yaac mbuo yaac mv laengz zingh. Mbuo loz-hnoi mienh gorngv, maaih joux waac gorngv, meih meix nyanc beuv fingx faaux jaax-lungz mingh, mv laengz zingh. Mbuo baamh mienh nor, mbuo maaih deix mbuo, yie, baav yie hnangv nor, duqv mbu'ziex yaac mv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc naaiv yie ganh zoux daaih. Mbuo hiuv duqv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mingh nziaauc nor maaih deix mbuo yaac mv gorngv dorh daaih gorngv lorqc, maaih deix mbuo gorngv, mbuo daux gaux gorngv laengz zingh Tin-Hungh, meih ceix bun yie mbuo, yie mbuo taux ziangx duqv nyanc aqv. Naaic mbuo ganh duqv zoux kouv gorngv daic aqv. Mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv gorngv njiec wuov daaih tengx meih zoux, ninh mbuo bieqc hnyouv. Nyungc ga'naaiv naaic mv zeiz haaix dauh zoux daaih. Nyim naaic haaix dauh bun daaih niaa? Mv zeiz Tin-Hungh bun naaic, ninh ganh la'guaih cuotv. Zuqc maaih dauh mienh zoux, zuqc maaih dauh mienh bun, ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, meih ganh duqv zoux kouv gorngv daic, nyaah meih ganh bietv kouv gorngv daic, gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, laengz zingh Tin-Hungh bun meih maaih cong-mengh, haih meih lorz duqv norm gong zoux, maaih banh zeic zoux, maaih bietv duqv nyaah, zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ndau gorngv taux meih zoux gong aeqv, zuqc maaih dauh ziouv. Ndau zuqc dauh fin-saeng gorngv taux mbuo la'guaih wuov, mbuo mingh guaih tengx janx zoux gong, la'guaih tengx mbuo bietv nyiev. Meih mv daaih ninh caangh laangh horpc naaic, zoux longx longx ninh daaih cuotv daaih ninh ziouc donx meih. Haaix dauh heuc meih daaih zoux? Yaac zuqc maaih Ziouv maaih zuqc caux ninh caangh laangh zuqc gorngv horpc liuz maaih zoux ninh se Ziouv se bun nyaanh meih oc. Meih la'guaih zoux mv duqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo laanh laanh mienh mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic, zuqc maaih dauh mienh bun. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo daaih cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, mv maaih haaix dauh guaih haih bun duqv haaix nyungc oc. Liuz wuov, yiem loz-hnoi mbuo yaac yiem wuov Yo^han Sou da'5 zaang 24 yiemc. Se gorngv zien yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Loz-hnoi nor mbuo yaac mv haiz jiex oc. Mv baac yiem wuov fin-saeng die mbuo, ninh mbuo, ninh taux wuov jiex ndaaih kuv, ninh mbuo taux jienv feix orn mbuo fin-saeng die mbuo deix naaic, mbuo mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh jangx zuqc yiem norm gengx wuov, ninh mbuo yiem jiex norm, ninh mbuo heuc Yesu Mbong wuov. Yie mingh norm gengx, yie mingh wuov, mingh nziaauc naaiv, buatc ninh mbuo zorqv buonv wuov Ging-Sou daaih Janx-Laauv, Janx-Laauv Ging-Sou naaic zorqv daaih bun yie, daaih yie yaac doqc deix Janx-Laauv Sou nyei. Baac yie mv gaengh sienx, zorqv daaih naaiv yie daaih doqc mangc, haih doqc deix nyei mv baac mv hiuv duqv eix leiz. Baac ih zanc naaiv yiem Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux se naaic zingh Tin-Hungh bun mv deix fin-saeng die fin-saeng maa mbuo mingh taux Janx-Laauv deic-bung, bun mbuo maaih deix yie mbuo duqv haiz, maaih deix se mv duqv haiz, mbuo taux naaiv deic-bung daaih sienx daaih. Yie naaiv yie taux naaiv deic-bung sienx daaih, mv baac mbuo deix maaih ziex dauh yiem Liaauc Guoqv, mbuo sienx daaih, weic zuqc mbuo duqv hiuv Tin-Hungh nyei waac taux wuov mingh mbuo duqv, mbuo duqv zipv. Yie taux naaiv deic-bung daaih, yie se duqv sienx daaih weic zuqc yie gan zuqc muoz-doic. Gan zuqc muoz-doic, daaih muoz-doic maaih hmuangv doic, mbuo lorz mv duqv sieqv mienv mienh nor, ninh mbuo sienx, yie zuqc jienv ninh mbuo sienx. Yie sienx gan doic. Liuz hnangv naaiv nor, yie laengz zingh Tin-Hungh taux naaiv yie se daaih haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, laanh muoz-doic yie duqv sienx daaih. Mv baac dorh baac mbuo yiem deic-bung mbuo yaac mv gaengh haiz jiex. Ninh gorngv weic zuqc mbuo duqv haiz Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, mbuo se daaih sienx, mbuo se daaih duqv njoux. Liuz wuov, mienh muoz, yie yaac mv haih wuov nyei, haih maaih nyungc wuov kuv waac fai haih gorngv duqv nyungc muangx nyei bun meih mbuo muangx. Liuz meih mbuo ganh dongh wuov deix Ging-Sou naaiv yie bun jienv meih mbuo liuz wuov, meih mbuo ganh dorh mingh torngv zingh longc deix Ging-Sou nyei waac yiem meih mbuo nyei maengc. Wuov nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz gorngv la'guaih yiem hnangv, mv baac mbuo hnamv taux mbuo yiem weic Tin-Hungh. Mbuo yiem, mbuo duqv nyanc duqv hopv, duqv yiem, kuh yiem kuh nyanc, mbuo weic Tin-Hungh, weic zuqc ninh bun mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc. Maaih ziangh hoc mbuo gox deix mbuo yaac maaih baengc, mv baac mbuo mv dungx guaix gorngv Tin-Hungh mv dorh, mv zoux yie, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem duqv jiex hnoi jiex muonz, bun mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn jiex. Liuz nor, wuov, yie tov duqv noic, liuz wuov nyei, dangh taux wuov, dorn dorh fin-saeng ninh maaih nyungc haaix, wuov, tengx borqv deix liuz nor wuov, yie gorngv bieqc deix wuov, naaiv yaac taux dingv gong nyei ziangh hoc liuz, mienh muoz-doic wuov, yie mangc naaiv, yie mbuox mv maaih yiem ziex norm dorngx, mv baac yie laengz zingh nyei. Yiem haaix yie laengz zingh nyei, yie buangv hnyouv nyei. Liuz wuov, dongh meih mbuo maaih mbuox yiem wuov deix, mbuo yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo lungh ndorm tengx jienv wuov, caengx mbuo nyei jiu-baang nyei gong, benx wuov nyei lomh nzoih dengv Ziouv nyei gong oc, wuov tengx jienv wuov lomh nzoih laanh tengx laanh, laanh tengx laanh nor haic. Liuz gorngv mbuo zoux yaac mbuo gorngv weic nyungc weic haaix dauh mbuo zoux weic Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor wuov, yie tov orn mbuo hnyouv yietc zungv, haaix dauh maaih buoz yiem jienv zeiv nor, wuov mbuo mv dungx jiem zingh siemv jaax, wuov nyei lomh nzoih juangc jienv zoux. Liuz hnangv naaiv nor wuov yie laengz zingh dauh fin-saeng bun ziangh hoc yie duqv faaux naaiv daaih mv haih gorngv duqv nyungc wuov bun jiu-baang dorc haaix oc. Liuz hnangv naaiv nor